Mae'r ychydig misoedd diwethaf i rai wedi newid bywyd yn llwyr. Mae'r pandemig wedi'n taro raddfa fyd eang. Ond efallai byddwch chi'n mynd yn ôl i'r gwaith wythnos yma, neu jyst mynd allan i siopa, a bydd lefelau teimladau pobl tuag at hyn yn wahanol iawn. Fe disgrifio di'n mi chydig wythnosau yn ôl, fel wedyn ni'n gyd yn yr un môr, ond wedyn ni gyd yn ein cychod ein hunan. A lle bynnag yr ydych chi ar hyn o bryd, mae'n amser da i ail-addasu'r hwyliau yma ac asesu ble byddwch yn mynd i gael rhyw fath o normalrwydd yn mynd nôl i'r gwaith, neu hyd yn oed jyst mynd ati o ddydd i ddydd i wneud y jobs bach yma rydych chi am i'w wneud. So tipiau bach yna i helpu chi fe mynd nôl i normalrwydd yw jyst fod yn ysgafn ar eich hunan. Pidwch gor-wneud pethau a jyst cymrwch amser. Byddwch yn amyneddgar gyda'ch hun, beth all ddigwydd na, all y emosiynau cymryd drosto. Ond hefyd, mynegwch diolchgarwch am y pethau bach yma. Trwy gydol y dydd yn gwaith, pan rydych chi'n teimlo bod pethau'n mynd yn anodd, jyst dechrau fynd mewn â diolchgarwch am y pethau bach hyn chi wedi dechrau wneud yn ystod y diwrnod. Ac hefyd, falle cynnal briff diwedd dydd gyda'ch hunan. Edrychwch ar y pethau rydych chi'n falch ohono a byddwch yn garedig eich hun hefyd. Ac unwaith y diwedd y diwrnod, jyst edrychwch ar y pethau sydd wedi mynd yn dda a jyst bod yn amyneddgar gyda'ch hunain. Sylwch ar eich iaith hefyd, ail-strwytho'r iaith, os mae'r iaith yn dechrau mynd mewn yn negyddol. Enghraifft, os rydych chi'n gweud pethau fel rwy'n eich chael yn anodd addasu ar hyn o bryd, ail-fframioch i pethau rwy'n addasu ffordd newydd o weithio ac mae hynny'n iawn. Cofiwch, os mae angen amser allan o'r dydd arnoch chi, jyst pwyllwch, arafwch, falle mynd allan tu allan am jyst bach o awyr iach, a jyst arafwch y meddwl hefyd, a jyst fod yn y foment hefyd, jyst i arafu pethau, fod yn amyneddgar gyda'ch hunan, a wedyn allwch chi mynd nôl i wneud beth bynnag o'ch chi'n wneud a jyst pwyllo. Mae'n bwysig i cael treat fach ar diwedd y dydd, a falle yn ystod yr wythnos gynta, newch siŵr bod chi wedi amseru treat fach mewn ar diwedd unwaith chi wedi dod nôl o'r gwaith. Falle naill ai amser gyda'r teulu, wario gemau bwrdd, neu fideo gyda ffrindiau, jyst bod rhywbeth hwylus gyda chi edrych mlaen i. Rydyn ni wedi addasu'n barod a dechrau'r cloi yn canol mis Mawrth. Wnaethon ni ymdopi ar y pryd a byddwn ni'n ymdopi eto. A falle ar hyn o bryd na mae pethau'n edrych yn ansicr, yn mynd nôl i'r gwaith, neu falle mynd allan i'r siopau, ond byddwn ni yn ymddasu. Newch yn siŵr bod chi jyst yn pwyso, arafu, camau bach ar y tro hefyd a bydd popeth yn iawn.